förum við með Góa að það sem að slóðum byrjar. Það er strax byrjar við þegar að hætti taumurinn sem að notum hann við reykjaskóa. Það er hann byrjar slóðum. Það er bara að segja hann um reykjaskóa. Spora! Getur auðvitaðst Þetta er spurningar þjálfun Núna kemur stóra beyjan Það rinnir á hann Atna var hann jö Vá Ég var fór velum Eða þú velum ég? Já. Vá. Vá. Vá, hvað þú ljóður.